I sim khawm dek guai. A siangtho lo to thum hong ci in ah, nungah innkuan thungen ni a khat vei tu khawm ngei in ah nau neng in ah, U Boih, do you know the unholy trinity hong ci seisei e. In ah, a siangtho lo to thum teng na thei hiam hong ci seisei in ah. Ngaihsun kha ngei lo in ah ka lungsim hong puak vat e. A siangtho lo to thum, a siangtho to thum bel thei veng mate, Pa, Ta, Kha Siangtho. In ah, a siangtho lo to thum cih ciang bang teng hi ding hiam cih ka lungsim hong suak vat e ciang tua tung pan a inspiration ka ngahna tungtawn a mate. Tuni hih tungtawn in ah tua siangtho lo to thum le tu laitak ei zong in ah pawlpi tangthu ah huih nung tuamtuam pawlkhat tuni in ah sutsuk khawm ding hi ing in ah. Hehpihna tawh Isaiah lian 6 a neu 1 pan 3 i sim khawm dek guai. I Lai Siangthote lem khawm ni la mate, Isaiah lian 6 a neu 1 pan 3. Isaiah a lian 6 a neu 1 pan 3 maw. Ken hong sim, i vekin sim khawm ni mate. Ya, i version neih tek tawh. Isaiah lian 6 a neu 1 pan 3. Ready hia? Okay, one, two, three. Kumpi Uzziah a sih kumin a sang mahmah a lian kumpi tokhom tungah Topa a tu ka mu hi. Ama kumpi puanpi pen biakinn sungteng a dim hi. Ama kimah seraphim vanmite a ding uh hi. Tuate in kha guk ciat nei uh hi. Nih tawh a mai lahin nih tawh a khe tuamin kisamin, Vanglian Topa, siangtho, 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 leitung khempeuh ah ama minthanna tawh kidim ci-in awng uh hi. Vanmi siangthote, seraphimte mate, Mangmuhna lian 4na sungah zong, a lian 4, a lian 5, a lian 7 zong in ah, John tungah zong Pasian in ah hih vantung realm mate, van tokhom tungah Pasian in ukna le thuneihna tua teng khempeuh na musak in ah. Na ngaihsun ngei uh tam, Lai Siangtho in pen Pasian bangci, siangtho, siangtho, siangtho ci mate. Ahi hanga Pasian hoih, hoih, hoih ci ngei lo. Pasian lian, lian, lian zong ci ngei lo. Pasian etlawm, etlawm, etlawm zong ci ngei lo in ah, siangtho, siangtho, siangtho hi na ci gige. En bel Topa hoih hi thum vei, en ah, Topa hoih hi ken kuan sa thum vei. Ahi hang Topa siangtho hi kei tungah i ci ngei na. Ci ngei nai lo. Bang hangin ah Lai Siangtho in ah siangtho a cih ciangin ah thum vei zang sesia mate. A dangte ciangin ah Pasian i hihna mate, tua a hoihna, a liatnate zong zaza thupi lo mahmah. Ahi zongin tuate gen ciang thum vei na ci sese lo in ah, siangtho cihna mun ah thum vei na ci sese. Siangtho, siangtho, siangtho hi. Tua i cih, tu tung mate i conference a ding zong i thubulphuh pen tua siangtho, a Greek a mate hagios cih bulphuh i neih a. Tuni i gen nop mate hiah a siangtho lo to thum i cihna sungah a siangtho mahmah Pa, Tapa, Kha Siangtho, to thum gawm Pasian i cihcih tuni in ah tua Trinity mate Christian upna biakna dangdangte khempeuh panin ah hong tuamkaisak a, a namtui mahmah le a etlawm mahmah i upna laigil pen hi leh hih Trinity hi. Ahi zongin ah hih pen mate tuni dong mah a a kihilhcian thei lo upna paipi ei ve, upna laigil. In ah, ei Zomi sungah i zahtak mahmah sia khat in ah hih Trinity tawh kisai hilhcianna hong pia in ah khat vei online ah. Hong piak, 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 a gengen a tawpna ciang Trinity hong suak nawn lo, oneness hong suak e. Hih Pentecostal oneness hong suak in ah. Ama kiangah i dot ciang aman zong a tawptawpna ah, kei zong tua dan a ka gen khak lamdang kisai hong ci bilbel dan hi tua. Ka gen nopna ah Pasian vangliatna, a siangtho luatna pen khat veivei hih Trinity diakdiak bang pen hilhcian sawm lo liangliang maw? A kihilhkhial baih mahmah ding upna laigil pawl hi. Sawltak Paul in ah a hi milmial a tun i mu a, ni khat ni teh siangtakin i mu ding hi a cihte pawl ah a pa pen hih Trinity te pawl hi gige hi. Tua hi ciangin i thugen dingah bel pha lo khat veivei Pasian kammal pen Pasian in ah a hi milmial a hong lah om, hong gen om in ah a kitel baih mahmah ding hong gen pawlkhat na om gige. Tua a hi milmialte pawl pen kitheisak a gen le pen kigenkhial baih mahmah thei maw? In ah tua Trinity a gen nuam hi kei zaw in ah hih tua Trinity kammal mate a siangtho Holy Trinity panin ah tua Trinity i muhcian nading hong khaktan dawimangpa'n a zat a siangtho lo to tuamtuamte lakah to thum a gen sawm hi in ah. A masa inah tua Isaiah simna sungah Isaiah in mate Pasian siangthona a muh teh tua siangtho, siangtho thumvei hong cih tektekna inah mate khatna bang gen nuam hiam i cih cianginah Pasian pen hih theologian ten gen cianginah Pasian siangthona thumvei thumvei hong cihna pen khatna ah ama i majesty, holiness a kici a vangliatna hanga tehpih thei om lo mate, holy siangtho i cih cianginah tehpih thei om lo, tehkak thei om lo, amah bang dang om lo i ci mate, kua dang om lo dia naute hong saksak i gengen pen a siangthona a genna na hi hi. Majesty, holiness, a vangliatna hanga siangthona. Tua ciang nihna moral holiness nihna gamtatna ah ama gamtatna tawh kisai-ah paubanna om lo a, a siangthona a genna hi. Lai Siangtho sungah hih siangtho, siangtho, siangtho ci-a seraphimte vanmi siangthote a phat Yahweh tawh a kituak khalimlimte peuhmah pen khatna amau thukkikna pen bang hiam cihleh kei mimawh hing cih pen na kimu gige uh hi. Tua hi ciah khat lam pan ciah Pasian tawh kituahkhakna taktak hih vanmi siangthoten phat a siangtho, siangtho, siangtho a cihpa tawh kituahkhakna taktak i neih le pen bel ei bangmah i hih loh lam pen khatna hong kiphawksak den cih pen kimu khit hi ina. Tua hi manin tuninah tua Pasian siangthona bang hanginah holy, holy, holy ci hiam cihleh Hebrew te mate, Jew te inah Hebrew pau ahi zong, tua cianginah Greek te inah amau Greek pau ahi zong, Mangte zong ahi zong mate, amau adjective tuamtuam nei no, adjective cih cianga kam, action pen a pahtawi ni da kizang kammal te ven maw. Ei mite in bel adjective hoih nono nei ei na. Siapa mahmah cidan khawng a mate adjective pahtawina. Tua nu mahmah hoih tak ei mate. Ai kei leh a hoih lo lam a gen cia mate, kiah kuah liah luah piah puah eu au. Tua teng Manglai tawh translate ding le bang i ci tam. Hebrew ten tua nei lo, Greek ten tua nei lo ei ma. Tua hi cia amau hoih taktak ei, hoih lawmlawm ei, hoih nginngut ei, hoih ngeungau ei. A cih ciang vua amau tua laina bang, a hoihna a gen cian ding ciang vua tua kam in gen zawh lo a, a hoihte pen gen ding ciang thumvei na zang tektek e. Tua hi cia Pasian siangtho, siangtho, siangtho i cih cianga a kiciangtan thei lo, kam in zong gen zo lo cia laisah pen tua pen ama i siangthona genna hi hi. Halleluiah. Tua ciangin ahi tua dina i simna sungah tuni a i sut nobel tua hi masa kei zaw hian themkhat gen suk paninah tua i simna sungah Pasian sangna pen munah tu tokhom ci ven maw. Tuninah Topa Jesu Kha Siangtho le Pa tokhom tua tutna inah tuninah bang ngensak hiam cihleh na khempeuh tungah ukna aana khempeuh tua Trinity sungah a omna pen tunin hong kimusak hi. Halleluiah. Tua hi maninah tuninah tua Topa i pahtawi detna, i lapsang detna inah pen bang hiam cihleh thuneihna khempeuh kei tungah hong nei in, Topa hong hi in, kumpi hong hi in, honpa gumpa ciang bek hong hi kenla Topa zong hong hi in i cihna ahi hi. Halleluiah. Tua hi maninah tuninah siangtho, siangtho hi, sangna pen munah tu hi cih pen tuninah i lungsimah i koih dingna tua gen ninah. Tuninah khatna ah i nuntakna ah dawimangpa inah hih a siangtho mahmah Pa, Tapa, Kha Siangtho tawh i nuntakna i kigamlat theih theih nading le i muhcian loh theih nadinginah unholy Trinity te lakah a zat mahmah thum gen suk ninah khatna bang hiam cihleh Mangten me, myself and I a cih bang bangin mate tuninah kei, ai kei leh keimah, ka, tua pen a lian mahmah to khat na hi gige hi nuntakna. Na um uh tam? Isaiah sung mah simkhawm ni mate. Isaiah a lian 14, a neu 12 pan 13 i simkhawm dia. Khat, khat, nih, thum. Nang in na lungsim sungah vantungah ka uh ding hi. A sangna mun Pasian aksite tung pekah ka kumpi tokhom ka koih ding a, leilu lam pekah kikhopna mual tungah ka tu ding hi. meite tung pekah ka kahto ding a, sangpenpa bangin ka kibawl ding hi, na ci hi. Ka bangzah vei pa leh? Guk vei na. I, I, I mate, kei, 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 ka, ka, ka. Hih pen scholar te na gen ciangin ah, a diakdiak ei evangelical pawlkhat te na Lucifer genna hi ci pawl a gen om. Pawlkhat leuleu te na Lucifer genna hi kei na Babylon kumpipa a genna hi a ci pawl tawh, pawlkhat te na Babylon kumpipa lian hi kei na empire khat peuhpeuh mate, the force of evil, huihlak thuneihna khat peuhpeuh ukna a genna, a genna hi a ci tawh muhzia tuamtuam in ah tua bel thu tuam cin in ah. Tua ciang a khat gen pak lai le hang, tua Lucifer cih kammal pen hong paina pen hih pan hi na. Eng Lai Siangtho sungah Lucifer cih kammal lian pen a kizang lo hi. Mate sia. Hih a Hebrew ah siapa i study sei ciangah amah dong in ah, hih sungah tua Lucifer cih kammal hong paina pen a Hebrew pen Hallel hi na. AD, ka tel khat kei leh AD 380 panin ah 400 kim a pawlpi pa khat ahi Saint Jerome in ah Thuciam Lui pen Latin a hong let ciangah aman hih Hallel pen Lucifer ci-a hong translate na pan ah Lucifer kici suak in ah Satan min pen Lucifer dan a hong paisuak e. A hiang a taktak a Lucifer cih lian pen a Lai Siangtho sungah kigen lo maw. Ina tua pen thu tuam cin ah i gen nopna tua hi masa lo ahih ciangah tua ciang cin in ah hih ta ka gen nop pen bang hiam cih leh, kei, keimah, ka mate. Mihingte zong kumpi khat khit kumpi khat ahi zong, empire khat khit empire khat ahi zong in ah thuneihna khat peuhpeuh panin ah zakiat ding, vangkiat ding ciangin ah bang tawh kipan hiam cih leh kiphatsakna tawh kipan hi. Ina Paunak 16 a neu 18na bang ci? Siatna a om ma-in kiphatsakna a om a, pukna a om ma-in bang ci? Kisaktheihna lungsim a om hi. Hih takah Lucifer i ci zong, Satan i ci zong, Babylon kumpipa i ci zong, empire le huihlak a uk thuneite i ci zong, a kuakua i ci zong in ah hih tak panin ah i sin theih ding pen bang hiam cih leh, i nuntakna ah dena i gen a siang mah, a siangtho mahmah Pa, Tapa, Kha Siangtho tawh kizopna hong kikhaktansak teh leh tua i lungtang tokhom ah Pasian in tokhom ngah lo a, Pasian nono in tokhom a ngah nadingin ah lampi khat pen bang hiam cih leh kei cihna tawh i nuntakna i kidip khak leh pen tua pen a lampi masa pen ahi gige hi. Ka mate. Khat veivei Pasian i kumpi gam i lam ding sangin ah ei mimal kumpi gam khong kilam nuam zaw thei hi. Khristian te lak mate. Pasian kumpi gam i lam ding sangin ah ei denomination gam khong i lam ding ki-ultungsak zaw thei. Pasian kumpi gam i lam ding sangin ah ko ka mate, ka ministry, ka pawlpi, kei kivakna, kei kipiakkhiatna, tuate khong i lam ding pen ki-ultungsak zaw thei hi. Tua banga ka bekbek le kei mate, keimah ahih kei leh ko tuate in hong uk le pen bel i theih loh kala a siangtho lo to khat in pen i nuntakna mun a la na hi gige thei hi. Hih takah Babylon kumpipa a puk nadingin a hong kipatna pen mate. Tua ciangin ah Ezekiel 28na sung khawng zong sim le hang, empire a lian mahmahte hong kiat nading a kipatna pen kisaktheihna pan na hi gige hi. Tua mah bangin ah Israel mite zong mate, kum 400 sung saltanna panin ah Pasian ama vangliatna tawh honkhia napi in ah bang hun teh gamdang mite lakah saltan hong tung kik hiam cih leh kisaktheihna hong nei a, Yahweh hong taisan in ah amau i mimal le minam nopsakna nung hong zuih uh teh, khat lam pan ciang Yahweh in ah amau Israel mite lungtangah Topa hong ngah nawn lo a, a kumpi tokhom hong lam nawn lo a, amau Israel mite deihna le amau i Kanaan gama mate, a haltum dinga Pasian a sawlna gama milim nono tuamtuamte khawng tawh hong kipawl a, tua bang nonote mun hong lak teh, Pasian in ah, a Yahweh in ah Israel mite lungtangah, Israel mite nuntakna tokhom nei nawn lo ahih cianga pasian dangdangten tokhom na luah hi. Tun i nuntakna a siangtho mahmah Pa Pasian, Pa, Tapa, Kha Siangtho in mun a ngah loh nadingin ah a khaktan baih penpen pen bang hiam cih leh i sunglam hih kei, ego mate, ahih kei leh pride, kiphatsakna na hi pipen hi. Tuni-in ah tua tokhom tungah mate, tuni-in ah kei cihna bekbek khawng tawh i tusak kha tam? Bang hangin ah hih pen thupi hiam cih leh, ei le Pasian bekin i muh pen hi ei ve, ei na. Sia Thawng No in lungsim limlam sungah gen khat hoih ka sak mahmah bang hiam cih leh, kiniamkhiatna pen a gen hak mahmah hi. Kiniamkhiat pian ta ing na cih leh a kiphasak lua ta hi teh ci se ve. Tua hi ciah kiniamkhiatna ahih kei leh kiphasakna cih pen mite muhna pana i kiphatsakna le kiniamkhiatna pen hong tehna tawm khat hi in ci. Ahi hang ei le ei i kikoihna a i kiphatsakna le ei le ei kikoihna i kiniamkhiatna pen Pasian le ei bekin na kithei. Tua ciah hih takah dawimangpa'n tua thei ciangah tua mah tawh hong do den kei inah kiphatsak theih theih nadingin ah zong khat veivei pen dawimangpa tung panah zong vang le minpha tuamtuam khawng zong pai thei hi. Tua hi manin tuni-in ah a siangtho mahmah Pa, Tapa, Kha Siangtho tawh i kidim lohna, hong kidim losak thei khat pen bang hiam cih leh thu dangdang hi lo-in ah ei le ei na kithei hi. Israel paite Jericho khua gei-ah si tuipi om inah, tua si tui pen bang hang si hiam ci a kidot ciangin ah bang kici dawn hiam cih leh, amah le amah kithat hi ci ve. A paikhiat nading om lo ciang, a luangkhiat nading om lo ciang amah le amah a kithat hi ci mah bang khat veivei i nuntakna zong Pasian tawh hong kidim losak thei, ahih kei leh Pasian ompihna i ngah ding zah hong ngahsak lo thei pen thu dangdang na hi khol lo inah, ei i kei i cihna khawng na hi kha thei, ei na, ka i cihna khawng a tam luatna na hi kha thei hi cih tuni-in ah a kigen nuam hi hang. Saul kumpipa mahmah zong a zakiatna tua lian hi, ei na. Biakpiakna tawh kisai pen bel mitmuh tawh aman a hoih thei tawp pen a na pia e. Ahi zongin aman a biakpiakna khempeuh pen ama i ka kingdom, ahih kei leh tu hun pau ni ciang mate, kei i mimal phattuam nading, tua lam nading, minpha ngah nading, Israel mite min phatna ngah nading ciang khawng bekah aman biakpiakna khawng na hih zanzan. Tua a lungtang kisaina pen Pasian in tokhom na ngah nawn lo hi ciah tua pen ama zakiatna na lian pen hi. Tua hi cianga thuciam lui ah biakpiakna zong pen bangci piak ei na. Tua ciangin ah bang tawh pia ding, tua ciangin ah bang dana pia ding ci-in ah a quantity lamsang na tungsak hi. Ei na. Ahi hang thuciam thak cianga biakpiakna le Pasian a et pen bang, bangzah pia ciang bek hi nawn lo, bangci piak cih bek hi nawn lo in ah, bang hang pia cih tawh hong kalta hi. Ei na. A hang hong kalta hi. A why hong kalta mate, a how le a what cihte bek hi nawn lo in ah, why mate. Na hoih sep ding cimtak kei un tua hong sawl banah, tua na hoih sep ding na cimtak lohna a hang taktak bang hiam? Nang mimal hamphat nading bek maw? Ei na. Nang i innkuan hamphat nading bek maw? Ahih kei leh nang i minpha ngah nading ciang bek khawng nasep hoih khawng a hanciam na hiam? A why, a hang pen Topa hong kalta hi. Tua pen dawimangpa'n thei cianga hih takah i sunglam tawh hong do gige den hi. Tua hi ciah tuni-in ah i theih loh kalah hih a siangtho lo to kei ka me, myself and I in mun a ngah kha hiam cih tua pen i kisit phat dingin ah kizawn nuam hang in ah. Kum zalom 19 lai pawl in ah London ah pawlpi a khang mahmah khat a pastor pa i thungetna a teci panna khat tua tungtawn ah hih phoih mansak ni in ah F.B. Meyer kici. Pastor zong hi, evangelist zong hi. Pasian in zong zang. Zong lo ciang ahi zongin ah ama i kum bangzah hiam khat ministry sungah Pasian zat khit cianga Pasian in a zat thak ci ni mate khang thak hong kipan to. Campbell Morgan cihte pawl le Charles Spurgeon cihte pawl hong khangto in ah. Tua le aman a pawlpi sungah khanlawhna tun nading thu ngen, thu ngen, thu ka ngen, thu ka ngen ci F.B. Meyer in ah. Tua le khatvei Pasian bang ci hopih hiam cih leh, Meyer aw, nong thungetna khanlawh nading, pawlpi sungah khanlawhna tun nadingin ah nong thungetna pen hoih mahmah napi in, ahi zongin ah nang pawlpi tungah tungsak lo in ah, tuni in ah hih a pam a Charles Spurgeon le Campbell Morgan pawlpi le amau ministry ah na thungetna tungsak leng na lungdam zo ding hiam ci ve. Tua pen hoih tak ngaihsut lo ei maw. Khanlawh nading a thu ngen, pawlpi sungah khanlawh nading thu ngen, ahi hang Pasian in ah nang pawlpi ah tungsak lo in ah pawl dang khat ah tungsak leng na lungdam zo ding hiam? Aman bang ci hiam cih leh, ka theih loh kala Pasian a dia antang zo a thu ka ngetnget a, khanlawh den thu ka ngetnget pen Pasian kingdom build nading, ama kumpi gam lam nading khawng na hi kha lo in ah, kei kumpi gam ka lam nading khawng na hi kha hi na ci. Bek tham lo amah Campbell le Morgan hong khan ciang a, ei mite bang hi le mite tunai dia khawng kipan tawm pan ei na, ministry zong experience hau nai lo ci dan khawng a, ama a dinga pen ci le sa lam pan a, bang ci dia, a naupang cik khat le le cia a man zong tua bangte khawng in ah, evangelistic campaign khawng le pawlpi hong pat ciang a church president te khawng hong khan ciang a pen a theih lo kal a sungah hazatna na nei dan hi tua kai ve. Tua hi cia khan, kei pawlpi a khanlawh nading ka nget, ka nget kawm mah a, midangte kia khanlawhna tung le pen a lungdam zo ding dan ka hi na ci. Tua le a man bang ci hiam ci, tua dan, tua Pasian tua dotna hong dawn teh ka lungsim kitam zan lian hi ci. Topa, a tun le a tun loh ding pen nang khut sung hi. Tuni in ah Morgan le church president tungah zong na tunsak le ka lungdam hi. Ci in ah tua ni a kipan in ah ka pawlpi a khanlawhna tun ding bek thu ngen lo in ah, church president le mate Campbell Morgan pawlpi a khanlawhna tun ding zong thu ka ngen a. Tua kipan in ah Pasian in ah amaute lakah zong ama khanlawhna tungsak e. Tua mah bangin kei pawlpi ah zong tungsak in ah tuni dong, ka pawlpi uh pen khanlam manawh hi ci ve. Tua bang hang gen nuam ka hiam cih leh khat veve i nuntakna maw, ei zong tun ah i pawlpi in kingaihsun ni. Tuni in ah hiah a thu ah zong i sim khol loh khat ei na, Pasian nasep a kipan cil khat ei zong i thupi sim loh khat ei kimnai khat ah pawlpi hong kipan in ah hong khang mahmah ding. Pasian in zong zang ding ci ni. Khanlawhna zong tampi om ding. Tua bang khoi le i lungdam zo tam, ei kei le Topa i phat zo tam? Khat veivei maw, Christian ten ei pawlpi khong bek ah Pasian na sem le ki-ut thei e. Ei pawlpi khong bek khanlawhna hong tung le ki-ut thei e. Ei pawlpi, ei ministry khong bek ah ama nasepna om ni in ah pawl dang khempeuh kei uh gai de, ei kiang kipai ding cih khong ut thei e. Tua lungtang, tua lungsim i neih lai siah maw, ute naute, Pasian lungtang tuak, lungkimsak tawh kigamla mahmah kha thei ding hi. Tua ahih manin tuni in ah ei pawlpi, ei ministry ah Pasian in a sep ding i muh nop leh zong, a dangte ah zong Topa'n suakta a sep ding a pen thu nget ding a i kiko ding zong pen tuni in ah a kizawn nuam hi hang. Halleluiah. Tuni in ah i theih loh kal a a siangtho lo to, kei, kei, kei cihna mate ka in ah pen mun hong lat baih mahmah ahih manin ah tuni in ah a kidawm siam ding le a kisit siam ding in ah Topa'n i pawlpi zong in ah ei mimal nuntakna thupha hong pia hen. In ah tua bang a kha lam kisak theihna zong hi pai ve maw tua, ego, egotism le pride pen. Kha lam kisak theihna zong hi, taktak bangbang kha lam a kitehkakna zong hi ve. Ina dia i gen sawltak Paul ci, Saul kumpipa bang mate, David tawh na kiteh, na kiteh, na kiteh ciang a lungdam thei nawn lo, ina hazatna tawh kidim. Tua ahih manin tuni in ah mimal kim Topa'n ei mun tek ding koihsak ahih manin ah zong hih kha lam ah kisak theihna le kitehkahnate i neih loh nading a Jesu tawh kiteh den peuh leng ei a ding a pen patau om lo hi. Halleluiah. Amah tawh kiteh den le amah lah hoih lo mahmah ahih ciang amah lah kiban ngei lo ding. Ahih hang a lah amah itna tawh kidim ahih ciang a itna le amah lam ah hong kai semsem. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in ah a siangtho lo to khatna ahi kiphatsakna ahih kei leh kei cihna mate, me, myself and I, tuni in ah tua pen, tua to pen mate i nuntakna ah mun i piak loh ding pen tuni in ah a kihanthawn nuam hi hang. Halleluiah. Dawimangpa'n tua pen na thei gige ciang a nisim i nuntakna tua tawh hong taih den ding hi. Tua ahih manin ah tua khempeuh tuni in ah a hahsiang thei ding in ah Topa'n thupha hong pia hen. Sawltak Paul te pawl bangzah ta kha mit dan. Dia i gen dan a mate, Philippi a lian 1 a neu 15 pan 18 bang ci hiam cih leh, mi pawlkhatte in ahih leh hong hazatna le hong langpan nopna tawh Khrist thu hilh uh a, ahi zongin mi pawlkhatte in lungsim hoihtak mah tawh a hilh uh hi. Hih bang mite in Pasian hong sawlna tawh lungdamna thu ka hutna hangin thongkia ka hihna thu thei-in itna lungsim tawh Pasian thu a hilh uh hi. Pawlkhatte in ahih leh lungsim hoih tawh hi loin ka thongkiatna ah na ka sak semsem theih nadingin kei hong demna in Khrist thu a hilh uh hi. Ahi zongin phamawh ka sa kei hi. Lungsim hoih tawh a kihilh a, lungsim khem tawh a kihilh ahi zongin bangbang hi ta se leh Khrist thu gen uh ahih nungsang kei ka lungdam hi. Halleluiah. Tuni-in ah sawltak Paul te pawl i khamit dan pen tua hi vaw. Mi tawh kiteh ngiat lo, aman Jesu bek lungkimsak ding mate, lungdamsak ding, Pasian bek lungdamsak ding cih na mitsuan viuveu i cia, mite in bangbang a thu tuamtuam tawh, thu nainawng tawh na kai in, nainganzi na bawl in mate. Amah bang hileh ama tungtawn pan a piangthakte khawng, ama khit a a pai Jerusalem khawng pan a mate, amau i Judaism a kici Jew ngeina pen pianthak khit ciang zong zuih veve le ci pawl, tuate khawng hong kah tuate amah na langpan ngei dang sawltak Paul in. Bangbang bangbang ngimna tawh hi phial ta se leh Jesu a thu a kigen nak leh pha zo hi na ci-in ah, tua lungtang hi vaw tuni-in ah thu um mite, Pasian a lungdamsak le a lungkimsak nuamte i lungtang puak zia ding. Halleluiah. Tua manin ah khatna ah a siangtho lo to ahi, ei i sunga ei mahmah mate i kiphatsakna hi zongin ah kei ka cih pen tuni-in ah i siansuah dingin ah tha kipia nuam hang. A nihna dingin ah a langbai gospel. Galatia lian 1 a neu 6 pan 9 i simkhawm ni maw? Ok. Galati a lian 9, a lian 1, sorry. A lian 1 a neu 6 pan 9 simkhawm ni. Khat, nih, thum. Khazih hehpihna thupha sunga hong sampa taisan in, lungdamna thu tuamdam khatah hun tomkal sungin na kiheikhiat uh lamdang kong sa hi. Tua lungdamna thu tuamdam khat in lungdamna thu taktak hi loin, Khazih lungdamna thu a siasak nuam mi pawlkhat in note hong buaisak na hi uh hi. Ahi hangin kote mahmah ka hi uh a, vantung pana hong pai vantungmi khat ahi zongin, kote hong hilhsa lungdamna thu ahi lo, lungdamna thu tuamdam khat peuhpeuh hong hilh a om leh, tua mi in hamsiatna thuak ta hen. Na sansa uh lungdamna thu ahi lo, lungdamna thu tuamdam khat hong hilh a om leh, tua mi in hamsiatna thuak ta hen, kong cih khitsa bang un tu-in ka ci kik hi. Sawltak Paul in a gen mah bangin ah Galati khua lai, Galati pen a khua hi kei in ah, a region mate, DuPage County ci dan a, a region hi in ah. Tuate kiangah lai a khakna hi in ah. Tua kei ka PhD a ka emphasis lian pen hi leh Pauline Studies hi in ah, Pauline Studies ci ciang sawltak Paul nuntakna, a mai laikhakte le a theology le a philosophy, tua thusutna hi in ah. Tua sungah kidebate mahmah lian pen bang hiam cih leh, tuni dong mah om lai pen Paul and the works of law ci in ah, sawltak Paul le thukham zuihna ci in ah, thukham zuihna cih pen sawltak Paul i muhzia bang hiam cih pen scholar te tu dong a kinelnial lai hi in ah. I gen nopna hi takah Galati khua ah sawltak Paul i lungdamna thugen mate, Khazih tungtawn a mate, hotkhiatna pen Khazih i a nuntakna, ama i sihna, thawhkikna, vankahna tawh a kicin mahmahna pen a gen pen Galati kuamah a om, khua a om thu um mite in zong na sang khin, na um khin, na pom khin napi in, dia i gen keu mah bang Jerusalem pana tua sawltakpite min paulap a gospel na paito un ah, thu umte lakah pen hih hotkhiatna i ngah taktak nadingin ah Jesu upzia uh bek pen kicing lo hi. A Jew vunatna i zat kul hi, vunatna i na neih kul uh hi, Jew i law pawlkhat na zuih kul uh hi ci a gamtatna behlap dinga lungdamna thu a behlap Judaizer a kici pawlkhat na om ahih ciang, tuate khempeuh do nadingin ah sawltak Paul in ah a nuclear ci ding maw, ama i tuhun bang hi leh mate a B2, a B-52 ci ding maw, tuate pawl a khahto hi in ah. Hih takah tuhun laitakah zong ei sungah a om mahmah pen bang hiam cih leh, a siangtho lo to nihna pen bang hiam cih leh, a langbai gospel pen tam mahmah hi. Hih takah Galatite i buaina piahtana pen bang hiam cih leh, thuhilhna man lo, thuhilhsakna dik lote lakah a lian pen bang hiam cih leh legalism hi in ah. Dia gen mah bang Jesu kicing, hotkhiat nadingin ah Jesu kicingsa zo lo. Hotkhiat nadingin ah Jesu kicingsa zo lo in ah ei gamtatna tawh behlap ding a ci Judaizerte i gospel pen in ah Galati khuate honkhat na mut zo ahih ciangin, tua teng khempeuh a hilhcian nadingin ah sawltak Paul in hih a khak hi in ah. Hih takah i gen nop pen bang hiam cih leh a langbai gospel sungah khatna ah Jesu kicingsa zo lo, Jesu a hawmthawh pawlkhat na om. Tuate a gamtatna tawh na behlap sawm. Tua mah banga a langkhat leuleu ah antinomianism a kici. Hehpihna pen ultungsak lo liangin a hehpihna pen mawh nadingin ah laisen banga a zang gup pawlkhat na om leuleu. Hotkhiatna pen hehpihna hang bek kingah hi ei na. Ei gamtatna pha hang hi kei, Efesa lian 2 a neu 8 kua. A tua pen amau i sawltak Paul a gen a goal tan na tum lo in ah tua teng bek ultungsak in ah, dena legalism a kici, Jesu kicingsa zo lote tawh a kilehbulh a, a Jesu kicingsa napi in a hiangah a Jesu in ah bang dingah hong hon hiam, bang dingah hong gom hiam cih na kan lo in ah, tua a hotkhiatna teng, tua ama hehpihna teng pen gam mawhna bawl nading a laisen banga zang in ah gamtatna pha zong kul nawn kei. I ut bangin i om hang Pasian in hong maisak hi ci a, a langlek gospel khat mah zong na om leuleu hi. Hi na ka telkhialh kei leh hih antinomianism in pen ei Zomi sung pen nak lim huzam mahmah hi. A diakdiakin ah tua ei mi sungah khanlawhna 1970 pawl hong tun lai in ah ei mi sungah i zahtak mahmah sia masa pawlkhat bangin bang numei tungah ka lup laitak nangawnin laktona hong tung leh ka paito veve cih zah donga hehpihna gen nuam lo liangin ah tua bang zong, tua bang zah donga thu na gen kha hi. Ka cihnopna, hih takah a langbai gospel pen na tam lua. Ei tu tawh om bek hi lo in a, dei gen mah banga pawlpi tangthu leng kum zalom khat khit kum zalom khat. Dei gen legalism te khit ciangah zong Gnosticism a kici, Jesu pen taksa tawh om lo hi, pumpi zong nei lo hi, kha bek hi ci dana, a Jesu pen mate a sehsat mang lungdamna thugen pawlkhat na om hi. Hih Galatite buaina pen Jesu Khazih kicingsa zo lo, Jesu Khazih pen a hotkhiat nadingin ah kicingsa zo lo a, ama gamtatna tawh behlap sawm. A langkhat leuleute ciangah pen a hehpihna bek ci-in ah a Jesu Khazih in ah amah tawh kisun semsem dinga, ei na, Pa Pasian tawh a kisun semsem dinga, a kikhel toto dinga hong kisam a hong kitan pen amau tua a hehpihna pen mawhna bawl nadinga laisen bangin a zang. Tuate pen antinomianism hi. Tua ciangin ah a thumna dingin ah prosperity gospel, mate hauhsakna gospel. Na hauh kei leh na upna man lo, a um zo taktak lo, mate. Ahih kei leh na dam sitset kei leh na upna man taktak lo, a um zo lo cih banga gospel pen met nading bek a mu. Ahih kei leh lungdamna thu pen hauh nading tan beka a tuat gospel, tua pen prosperity gospel hi. A diakdiakin ah hih nitum gam lama pawlkhatte i huzamna hangin ah Africa gam khawng le Asia gam khawng pen hong lim huzam mahmah hi. Tua prosperity gospel te i thanemna leuleu zong pen Jesu pen mate sipuazi banga met nading ciang beka muhna hi in ah, a Jesu in bang dinga hong gum, bang dinga hong hon cih tan na tuat kha lo in ah, khat lam pan ciang i gen mah banga a langbai gospel mah na hi hi. Ei hauh ci le sa mate, neihsa lamsa hauh nading ciang beka Jesu muhna pen tuni-in ah Lai Siangtho hong hilh gospel tawh na kigamla mahmah hi. Tua tawh kilehngat leuleu poverty gospel, mate zawnna gospel. Pasian thu um taktak na hih leh zawng hamtang ding ei na. Amau i proof text zat bang hi leh pen nungzuipite zong en un, kuamah a neih a lam om lo hi. Pasian a dingin a sum vive hi, thu um masate en un. Zawng ngiat ding hi, thilthil ngiat ding. Ei i lamet pen vantung ei cianga ci dan ah zawnna gospel tua zong na om in ah, tua zong lah man tuan lo. Dena hauhna gospel a gen mate, tuate pawl i proof text bang hi leh, Thuciam Lui ah mate, Abraham te, David te zong mihau vive uh hi, Joseph te mihau vive uh hi ci-in ah ei deih tek bek kikai e. Hauhna gospel la man kei, zawnna gospel la man kei. Ei na, Jesu kicingsa zo lo a gamtatna tawh behlap sawmte zong man kei. Tua mah bang antinomianism, hehpihna hang bek hi ta hi, i ut bangin gamtat hang bangmah poi nawn lo a cite zong lah man tuan kei. A dik a veka pen dik tuan lo hi. Tua leh en i ta i gen nop bang hiam? Dawimangpa'n hih tawh thu um mite bang nak nawk mahmah hi. A lang by gospel tawh ina. Tua hi ciang nidang a khatvei ka gen ngei khangno hunah kha khentel theihna i cih pen a cih a mi mangngilh pen a gen pen dawimangpa ina a hi ding tawh kibang a hong gen a, a hi lo kiau deuh teng tel theihna hi ci se ve. Ina. Tun zong hi teng pen amau a gen teng in zong amau i proof text tek ina, amau i kaihna tek pen hong gen lo pen man mahmah ding hi. Ahi zongin ah a huampi a i hi ciangin ah Jesu Khazih hong hilh gospel pen ahih leh amah tawh kisun sem ding, amah tawh kibang sem ding a mate tuni-in ah Topa'n hong sap hi a. Pawlkhatte hauhna tawh ama minthangsak ding a hong sap le zong hausak in ci. Pawlkhatte zawnna tawh ama minthangsak le zong hong zawngsak in ci. Tuni i gen nop pen hauh ding le zawn ding pen Topa khut sungah koih ni ci ka hi ve. Halleluiah. US te i khangno kum 30 nuaisiah millionaire suak masa pente lakah a kigen khat Millard Fuller kici. Amah pen tua entrepreneurship cihte khawng pan a khe masa pa in ah, tua ei le ei a na sem le ei le ei a kusi puazi bawl ding cihte pawl hong pan khe masa in ah, kum 30 a phak ma millionaire hi ta, multi millionaire hi in ah. Ahi zong amah bek tham lo a American Dream i cih mate, kum 30 khawng retire ta ding, hi in ah, asset ah tua zah tua zah nei ding cih American Dream pen aman kum 30 a phak ma ah pen na nei khin ta. Hauhna tawh kisai pen na nei pikpek mate. Asset a retirement dingte khawng pen na kicing pikpek in ah. Ahi zong aman bang ci hiam cih leh, Jesu Khazih i khut le khe hih ding cih pen piakkhiatna ciang bek hi kei. In ah ei nuntakna mahmah tawh zong va kuankhiat va sepkhiat ding hi cih tua aman Pasian i sawlna khat na ngai in ah missionary hong kipiakhia in ah, tua ama i hauhna, tua ama i a land, tua hun lai bang hi leh amau hih acre tul tampipi farm a neite cia, tua teng khempeuh zong zuak, a fortune teng zuak, tua ciang in ah ama i asset honkhat zong zuak in ah missionary a va kipiakhia nupa vaw. Bek tham lo a, tua foster care cihte khawng zong hong bawl in ah. Aman laibu khat hong bawl in bang ci hiam cih leh The Theology of Hammer ci in ah, sek theology cih khat laibu khat hong bawl in ah. Jesu Khazih i khut le khe hih ding cih pen piakkhiatna tawh mapan zong thupi mai, ahi zongin ah ei ngiat kuan ding hi hong ci in ah. Aman tua neihsa ama i millionaire khempeuh hong nusia in ah tua ding hong kipiakhia. Tua ciang tuate pawl le mate, dih a gen sawltakte pawl, sawltak Paulte pawl in ah leitung hauhna le leitung nate khempeuh pen bang ci hiam, nin bulam bekin ka mu hi ci ven maw. Hi na. Tuate pawl i gen leh mate, ei tu hun a na hauh kei leh na upna man lo cihte pawl pen kigamla mahmah hi. Na hauh kei leh na gospel man lo cihte pawl le hih taka Lai Siangtho hong gen pen na kigamla mahmah hi. I gen nopna, tua banga ei deih teng bek kai-a deihkaih theology pen Zomi sungah ei zong ei thumte lakah tua in tampi hong nak nawk mahmah hi. Tua ahih manin tuni-in ah tua a langbai gospel Topa khawng in ah i nuntakna mun a la kha hiam maw? Ei deihna teng bek tawh kituak teng bek la, ei na. Ei deihna teng tawh kituak teng bek pom. Tua bang a siangtho lo to khawng in ah i lungsim a mun a la kha hiam? Tua mah bangah poverty gospel zong en leng, hih zong dik tuan lo hi. Tua Chick-fil-A founder pa mate, Truett Cathy bang hi leh Great Depression sungah amah khangkhia in ah, genthei mahmah uh hi ve. Kum 8 a phak a Coca-Cola zuakna tawh a innkuante a huh nadinga zong na sem ciauciau hi in ah. Ahi hangah tun Pasian in thupha pia in mate, tua bangah zawn mahmahna pana khangkhia kipan to, Pasian kihtakna tawh business sem ding cih model khat hong kipankhia in ah, tun multi-billionaire business owner hong hi. Ei na, scholarship program tampi hong nei. Tuate pawl khawng e leh, dia poverty te tawh mate, zawnna gospel gen bekte tawh zong kituak lo leuleu ei na. Tua hi ciangah zawnna, hauhna cih pen tuni-in ah Pasian khut sungah om a, ei i hih leh hong sapna le hong koihna, thumanna le cihtakna tawh i nuntak ding tawh pen Topa hong sap hi. Halleluiah. I dam ding le i dam loh ding Topa khut sung hi. I nget ding le i thum ding, i tau ding ei tavuan hi. Halleluiah. Khat veivei ei pen a Topa dinmun na kithei e. Dena siangtho, siangtho, vansang bela uktu Pasian ci-in ah, ei khatvei tua a sang bel mun, ukna aana a neihna mun tokhom tawh kitu nuam in ah, ei deih dan a Topa na hong sepsak ding, ei deih dan a Topa hong kalsuan ding, ei deih dan a ama sep theihna teng en zang ding cih khawng a Topa kikai nuam ding hi. Tua ahih manin ah a langbai gospel zong tuni-in ah i nuntakna ah mun hong la kha hiam, tuni-in ah tua a thakin ah i kingaihsut phat dingin ah tha kipia nuam hang. Tua manin ah, dia i gen mah bangin ah, Jesu a hawmthawhte gospel a man kei. Tua mah bangin ah hehpihna bek ci a ut bang kamtate zong man kei. Hauhna gospelte la man kei, zawnna gospel la man kei. Na khempeuh Pasian khut sung hi a, ka hauh ka zawn ding, ka dam, ka dam loh ding, Topa nang khut sung kei ka hih leh nang a dingah ka nuntak ding leh nang tawh kisuan a ka kisiansuah toto ding kei ta huan hi ci thei dingin ah Topa in thupha hong pia hen. I tawpna le a siangtho lo to thumna pen bang hiam cih leh dawimangpa ci-in ah i khupna zong hi in cin maw. Dawimangpa in ah dena i gen mah bangin ah a masa in ah i sunglam tawh hong vikin, tua ciangin ah a nihna ah mate i zakna ahi, i gospel zakna panin zong hong nak do mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah a thumna siangtho lo to pen bangci nial thei ding hiam cih gen in ah tua tawh i hun a hial bawl in ah i simkhawm ni. Peter masa a lian 5 a neu 8 pan 9, khat, nih, thum. Note pilvangin khua phawk un, na gal uh ahi dawimangpa, pumpineelkhai bangin a nek theih ding zongin vak kawikawi hi. Leitungah thu um dang khempeuh in zong note thuak mah bangin a thuak ahihna thu thei unla, na upna uh ah kipin dawimangpa na nial un. Philippi sungah, Efesa sungah sawltak Paul in ei do pen mate taksa hi lo in ah huih lak a uk thuneite hi ci ven maw. Tua mah bangin ah i gen mah bangin ah dawimangpan ei hong do teh, thu um mite hong do teh, khatna ah i sunglam pan hong do ei. Nihna ah i zakna pan hong do ei, i muhna pan hong do ei. Tua ciangin ah dena i gen mah bangin tua tawpna dingah i taksa ngiat tawh zong hong do ei. Tua hi leh bangci nial thei ding mate. Topa Jesu dawimangpa in a zelh laitakin ah bang thu thum teng tawh zelh a leh, Mate lian 4 a neu 11na sungah thu thum kimu thei ven maw. Khatna i simkhawm ni maw. Satan in pumpi taksa deihna le lunggulhna tungtawnin hong do hi. Pleasure. Tua nidangin zong ka gen thei ziau mate. Sex, money and power tawh mi khat peuhpeuh a zakiat ding ciang tua teng thum khat zawzaw tawh hi den hi. I cih mah bangin ah dawimangpa zong Topa Jesu a zelh laitaka hih thum teng tawh hong zelh ei ve. Khatna bang, amah a gilkial mahmah ta hi ciang mate, a gilvah nading khat lam pan ci leng tomkal nopsak pak nading, pleasure, lungkim pak nading tawh na zelh hi. Pumpi taksa deihna le lunggulhna tawh hong do ding hi. Nihna simkhawm ni, Satan in dinmun le thuneihna, power and position, lunggulh luatna zangin hong do hi. Mi khempeuh pen dia i gen mah bang a ki-selfish tek ahih manin ah mawhna pana hong paina hangin ah, tua khempeuh tungtawnin ah dawimangpa in ah hih dinmun mate le thuneihna, power le position deihna tawh hong do den e. Tua hi ciang zong ei mi sung khawng zong thu um mite khawng pawlpi zahtak tamna i kikhenkhenna zong pen khat lam pan ci leng power le position deih luatna na pha gige hi. Tua tawh hong do den ding hi. Tua in kikhenna hong piangsak ding hi. A kikhen khempeuh hih hang hi a ci bel hi khang maw. A hangin ah nene pa de a ci dan in mate. Tua na pa hamtang hi. A thumna ah bang, Satan in Pasian min paulapin awzuau tuamtuam le ei le ei kimawhsakna tawh hong do ding hi. A tawpna tua i zakna i cih mah bangin ah dawimangpan maw, nisimin ah aw tuamtuam tawh nang hong do den ding hi. Tua hi ciang i zakna thupi cih pen tua hi, ute naute. Dena Peter na gen mah bang mate, humpinelkai bangin ah valh tum ding, vowel, nawm valh dingin ah a zong hi. Ei na. Tua hi ciang ei lam pana i kikep kei a, i kikep kei a, i kisek kei leh a siangtho lo to tuamtuam tawh dawimangpa hong do den e. Tua teng pen ah a lang siangtho lo, a lang siangtho tawh hong pai cianga a lang bek i muh le pen i theih loh kala tua bangah a siangtho lo tote i huih nunnunna a kipuk diamdiam ding na kihi. A kihoi diamdiam ding na kihi. Tua ahih manin ah tuni-in ah tua bang thuhilhna man lo ahi zongin ah a siangtho lo to tuamtuamte mutmutna ah i puk loh nadingin ah tuni-in ah hih thu thum teng pen Topa Jesu tung pan i sin theih ding kisam hi. Pumpi taksa deihna le lunggulhna. Hih takah hong zawh kei leh bang dinmun le panmun tawh hong zia ding. Hih takah hong zawh kei leh bang hi lai ding? Aw zuau tuamtuam tawh hong hopih ding. Tua banah Dallas Willard bang ci hiam cih leh, hih teng tawh hong zawh kei lai leh a diakdiakin ah thu um mite thungen man lo, Pasian tawh kiho man lo dingin ah Pasian min paulapin ministry khawng tawh, Pasian ading khawng tawh hong buaisak timtum ding hi ci ve. Tua bang pan tua tawh hong do ding hi ci. Tua ahih manin ah tuni-in ah ei bang mun tengah i awk kha tam? Ei bang mun tengah i kikha tam? Tuni-in ah tua khempeuh tuni-in ah a siangtho, siangtho, siangtho Topa bekin ah i lungtang tokhom ah Topa hi hen la, halleluiah. Amah kumpi hi hen la, Topa hi hen, halleluiah. Honpa le gumpa ciang bek hi kei hen la, kumpi le Topa hi hen la, hong uk le hong hawl le hong nei le hong a deih bangin hong zek hi ta hen, halleluiah. Tua ciang sawltak Paul in amah le amah kigen ding ciangah Jesu sila na ci ve. Tuhun ciang en bel Pasian nasemte khawng pen Pasian sila cih pen zang nuam lo, a sila kammal dih lo. A hang a Lai Siangtho tua leng a dik mahmah hi. Tun bang hileh elder khote khawng hi takah gakpi khat na hi ven maw, amau i a priest a siampite in RC te khawng in. Tua etsakna pen bang hiam cih leh amah deih bangah ta thei lo ding, amah deih bang gen thei lo ding. A Topa ahi Jesu i cih bangbang gen ding cih etsakna khat na hi. Tua ciang Jesu sila cih cianga a sila kei a, i bangci deih a, ut ta le ut ta kei le a sem cihna hi lo zaw in ah, a Topa a master in uk nei lua, tua i principle banga nungta cih a gen nopna na hi. Tua mah pen tuni-in ah Isaiah in ah vansang bela a tokhom tungah a tu siangtho, siangtho, siangtho Topa a cih mah bangin ah tuni-in ah i nuntakna i lungtang tokhom ah e leh koi Topa i tusak hiam? Dena i gen bangin kei, keimah ka Topa khawng i tusak maw? Ahih kei leh a langbai gospel ei deihkaihna ciang bek tawh Lai Siangtho en a gospel thu genna deihkaih theology tokhom khawng a tusak maw? Ahih kei leh dawimangpa in mate amah i hong muap zuau tuamtuam. A diakdiakin ah ei le ei kimawhsakna pen tua pen tawh hong nak limdo mahmah hi. Tun bang hileh Pasian i muhzia pen hih tungah hong kinga mahmah ding e. Accident khat va tuak, damlohna khat va tuak leng bang ka sepkhelh khak ahi tam, ka sumpi piak man lo ahi tam, ei na, ka kikhop man lo ahi tam, ute naute, tua bang tawh thukhen pahpah ding le maw, hih ta kawmah tu nawn kei ni. Dawimangpan tua tawh hong vik den ding e. Tua aw i zak phet a, ei, kei Pasian hanga, amen. Jesu hanga diktang sa hi ngei, tu khamah ding ngei, a thokik ding pa hing. Pai kei khamah ngei, tun a pai ding pa hing. Piakhia kei khamah ngei, tun a pia pa ding hing ci a, ei le ei i kithak suahsak ding pen tuni-in ah nisim a i galdona hi. Tua hi manin ah i tawpna dingin ah worship team te zong a hing biakna cih sakhawm ni mate, hiah siate nek khawm a kigen kawm un ah thu thum tawh khum ni in ah, bang danin ah dawimangpa nial thei ding hiam i nuntakna ah. Khatna ah, i simkhawm dia, nisim, khat, nih, thum. Nisim Pasian kammal tawh ei le ei kihopih-in la kipai-in i zakna kha bil bangci kembit ni ha. Studies te na gente tua hih i zakna ei leitung i bil, bil ngong baihte khawng pen hong study hong bawl ciang bang mukhia hiam cih leh a neu lai kum 10 le kum, a neu lai pan ci ni, tua kum 4 kum 5 pan le kum 30 kikal a hearing protection a nei lo. Tun ei biakinn ah bang ei nei kei a hi in ah, tun pawlpi a tamzaw, pawlpi liante bang hi leh amah song i a volume pen a ngaih penpen 95, 94 dB hi ding ci in ah, naupangte dingin ah pen amah 70 ding bek hoih ci a, amau hearing protection a om den e. I gen nopna ah hearing protection a zang lote pen a bil uh ngong baih, a zakna uh pen kisia baih ci. Tua bangmah zong ei kha lamah i kha bil pen i kepbit kei a protection i bawl kei leh pen dawimangpa'n den a aw tuamtuam dante hong ngongsak thei hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah den a thu thum teng tawh dawimangpa'n i Topa Jesu i zelh laitakin aman bang teng tawh na dawng? Pasian kammal tawh hi ven maw. Tua mah bangin a nisim i nuntakna ah Pasian kammal tawh i kha bil protection bawl tek ni. Halleluiah. Pasian kammal tawh i kha bil kembit tek ni. Halleluiah. Tua hileh aw tuamtuam hong len hang, aw tuamtuam hong gin hang, tuni-in ah kipaikhial lo ding hi. En kha bil protection bawl ngei lo mate. I kha bil pen taih ngei se lo in ah, a lut bangbang kilutsak miaimiai ahih ciangin tua khat in gen leh, aw ei mah ve leh, tua khat, aw ei mah ve leh mate hi in ah, a mut siamsiamte mutmun ah kileng diamdiam e. Tua hi lo nading tuni-in ah kha bil protection bawl ni. Nihna ah simkhawm ni, Pasian kammal khat, nih, thum. Pasian kammal tawh i ngaihsutna kembit ding. I ngaihsutna Pasian kammal tawh kembit ding. Ni khat in ah mi tangpi in ah ngaihsutna thoughts pen 6200 nei ci ve. Tua hi ciah 6200 lakah bangzah hoih a bangzah hoih lo na om vua? A tamzaw 180 pen a sia lam negative vive hi ci mawk e. Mihing maw. Ahi hangah ei thu um mite sawltak Paul in bang ci, lungsim thak suaksakna tawh na kikhel un, Rom a lian 12 neu 1, 2 ah in ah. Tua hi ciah nisimah i galdo nading pen bang, i letnet pen bang hiam cih leh Pasian kammal tawh i ngaihsutna bang ci, kembit ding. Halleluiah. Kembit ding. Ngaihsutna hoih lo hong paite Pasian kammal tawh laih ding. Ei, Pasian zia tua bang hi kei. Amen. Tua bang i ngaihsutna Pasian kammal tawh i laih det kei leh automatic a pen a sia in pen mun hong luah nuam e. Dawimangpa'n tua tawh hong do den ding hi. A tawpna i simkhawm dia, Pasian kammal khat, nih, thum. Pasian kammal tawh i kampauna bang ci, siansuah den ding. Ni khat a numeite bangzah pau, 13000 pan 16000 kikal pau ci ve. Average maw. Pasalte leh, pasalte pen 11000 pan 14000 kikal khawng hi in ah. Tua pen a kamtam mahmahte ci lai maw. Tua teng lakah ei bang thu hoih teng i pau a leh, tua teng lakah Pasian thu tawh kisai teng bang tang ei tam? Ei na. Tua bang kisinin tua teng Pasian kammal tawh na siansuah den in, Pasian thu bekbek na hi den leh. Halleluiah. Siapa'n a la phuah bai ta. Phun ken, phun ken a ci dan a mate. Phunphunna bek pen 17000 vei khawng pau mawk le hang maw ni khat a. Tua in i kha hong gilvahsak lo ding hi. Ei na. Tua hi manin ah tuni-in ah i kampauna nisimin ah Pasian kammal tawh siansuah den ni, nu le pate. I ngaihsutna Pasian kammal tawh kembit ni la. Amen. Tua ciangin ah i kha bil Pasian kammal tawh taih den ding. Halleluiah. A tawpna dotna khat koih in ah tua simkhawm ve ni maw. Na lungtang tokhom tungah kua Topa tusak na hiam? Ute naute, den a i gen mah bangin ah Jesu in ah amah kumpi le Topa cih pen maw, leitung le huih lak a uk khempeuh lakah kumpi Topa hi mah bangah zong nang mimal nuntakna, na lungtang tokhom ah amah kumpi le Topa hi nuam hi. Kumpi le Topa i cih ciangin a dai gengen mah bangin ah hong uk ding cihna hi, hong nei ding cihna hi, hong hawl ding cihna hi, hong sai ding cihna hi. Ang khat veve en den a, a langbai gospel i gen mah bangin ah ei uknop kumpi kideih thei hi, ei uknop Topa kideih thei hi, ei deih bangah i sawlnop Topa kideih thei hi. Tua teng dawimangpa'n thei ciang tua bang huih man lo tuamtuam tawh hong nawk in, tua bang gospel man lo tuamtuam tawh hong nawk thei hi. Tua bang a dik lo, a siangtho lo tote lakah i hoih loh, i puk loh nadingin ah tuni-in ah Pasian kammal tawh nisimin ah i kha bilte kembit ni la, protection bawl ni la, Pasian kammal tawh i ngaihsutnate siansuah in kembit in, Pasian kammal mah tawh i kampaunate siansuah den in mate. Ei le ei nisimin ah Pasian kammal tawh kihopih den ding hi hang. David kumpipa in bang ci, ka kha aw, Topa phat in, ei na. Ka sung ka lai aw, Topa phat in, ka sungkua aw, Topa phat in, ka kalte aw, Topa phat in. David pen amah le amah na kiho den kei ciah amah depression khawng na nei man lo e. Halleluiah. Pasian kammal tawh amah le amah na kiho ahih ciangah anxiety cihte khawng amah sungah mun ngah lo. Lungkiat natna cihte khawng amah sungah mun ngah lo. Bang hang, amah Pasian kammal tawh nisim na kiho den hi ve. Amah Pasian kammal tawh nisim a tha na kipia den hi ve. Tua mah nisim in ah ei le ei, Solomon ngaihte zong hoih mah ei. Ei na. La hoih tuamtuam ngaihte zong hoih mah hi. Tua banah nang le nang zong la na kipai o. Pasian kammalte Philippi a lian 1, 2te bang pen thu masate la banga sak mah bangin ah, late khawng zong nang i kamtuam aw tawh la na sa inla, halleluiah. Nang le nang la na kipai inla, nang le nang la na kiphuah lecin tua sungah khat dimna ei kia a i worship i cih pen tua na hi, halleluiah. Tuni-a tua bangah i nuntak leh huih tuamtuam hong nun hang kipuk lo ding hi. Bang tui hong kilawh hang ei kipuk lo ding a, a kip Jesu suangpi tungah kinga i hih manin ah tua kumpi tua Topa i nuntakna tawh tua mun ngah ding hi. I vekin ding to ni le a mate siate in ah, a kip phe phe rel ta in ah thunget khopna le tua khit ciang a siate in ah mun hong la to sawk ding hi.